Tere tulemast kuulama podcasti Müüdid ja muinasjutud. Mina olen Helina Välb ning viin teid igal reedel erinevatesse maailma paikadesse, et tuua teieni sealseid muinasjutte, legende ja müüte. Head kuulamist! Täna loen sulle meie kuulsa lauluisa Friedrich Reinhold Kreutzwaldi kirja pandud rahvajuttu Rõugutaja tütar. Kreutzwaldist ise suurt tutvustamist ei vaja. Pea kõik ju teavad, et tegu oli meie eepose Kalevipoja väljaandja ja Võru linnaarstiga, kes lisaks pani kirja ka hulga igasuguseid Eesti rahvajutte. Näiteks nendest tuntumad on siis Eesti rahva enne muistsid jutud, Reinu Väder Rebasalood ja muud sellised. Osad jutud, mis ta kirja pani, olid tõlgitud ka saksa keelest ja natukene eestindatud. Aga tänane jutt, Rõugutaja tütar. Võib-olla sa mõtled praegu, et mis asi see Rõugutaja on või kes see Rõugutaja on. Eesti mütoloogias, folklooris oli Rõugutaja nõid. Eeskätt siis kas laste vaigistaja või ravija. Ning arvati, et ta oli selline sünnitajaid ja rinnalapsi kaitsev olend. Tema tegelaskuju esineb ka Kalevipojas ja näiteks Mattias Johann Eiseni sellises kirjutises Eesti mütoloogiast, kus siis Eisen natukene lahkab seda Rõugutaja olemust. Rõugutajad, nagu ma siis ütlesin juba, on nüüd vastsündinud lastekaitsja, seega ka nurganaiste kaitsja. Jällegi mõni võib-olla kuuleb sõna nurganaine esimest korda, et vanad eestlased nurganaiseks nimetasid naisterahvast, kes oli just lapse saanud. Ja voodid olid ju tavaliselt toa nurgas. Nii et eks ta sealt tulnud oli, sest eks see naine alguses mõne aja ju seal voodis pidi olema. Rahvasuus kutsuti rõõgutajat veel ka rõõgutajaks, reegutajaks, rüngutajaks ja rongotuseks. Näiteks vanemal ajal hüüti Virus ja Järvas, ehk siis tänapäeva Virumaaladel ja Järvamaaladel rõõgutajat appi lapse sündimise ajaks. Virulaste teadete järgi viisid juba pulma ajal naised rõõgutajale ohvriainde, et nad lapse õnnistuse osaliseks saaksid. Lapse sündimise järel ohverdati jälle, sest muidu kardeti, et laps võib surra. Arvati, nagu oleks rõõgutaja võimuses seisnud lapsele pikemaid või lühemaid elupäevi määrata. Pärast lapse sündimist tõstis ämmamoor lapse 3 korda üles, ise üteldes, tule rõõgutaja tõsta lasta. Rahvajuttudes esineb rõõgutaja tihti ka sellise naisena või nõiana, kes siis kas oma võõrast tütre libahundiks moondab või oma uppunud tütre ellu äratab. Meie jutus on rõõgutaja samamoodi nõid, aga ta ei muuda oma võõrast tütart mitte libahundiks, vaid ta moondab libahundiks oma tütre mehe uue naise siis. Ja tema tütar ei olnud selline tavaline inimene, tavaline inimlaps ja sellest need sellised konfliktid siis selles lookeses tekkisidki. Soovin sulle head kuulamist. Ükskord enne muiste elas laias metsalaanes vana rõõgutaja oma naisega. Neil oli ka üks tütar, kes loodud kombel ilmale ei olnud tulnud, aga keda ema siiski inimese lapse viisil püüdis üles kasvatada, et edaspidi väimest võiks saada. Räägitakse, et tütarlapsel nii kaugelt, kui on silmaga nähtaval, küll inimese nahk olnud, aga riiete all oli kuusekoor naha asemel keha katnud. Siiski lootis ema teda aega mööda mehele panna ja läkitas seepärast piigat igale poole rahva hulka, kus külades mingit pidu ehk ilu juhtus. Rõõgutaja tütre ilusad riided, mitmekordsed helmete rongid, kullatud kaelarahad, suur sõlg ja siidipaelad hiilgasid küll poiste silmi, aga kosilasti toonud nad iial majasse. Poisid naersid pilkamisel, pealt küll ilus ja sile, aga alt kore kui kärnkonn. Et tütreke viimaks kodus vanatüdrukuks ei hallitaks, läks ema nõiaeidelt abi otsima. Laskis salajooki valmistada, mis, kui mehepoeg seda kogemata juhtuks jooma, teda tüdruku järel kihutab jooksma. Kas tahtku või ei taha.
Ema andis topsikese tütre kaenlaaluse karvu ja muid saladusi nõiaaidele, mis ka nõiaaid poiste kihutajad pidi valmistama. Kui imejook oli keedetud, ütles nõid. Sest märjast 7 piiska, kas söögi või joogi sisse pandud, petab iga poisi, kes iialsest peaks maitsema. Peale selle valmistati rõugutajad alus suur võõruspidu, kuhu inimesi igalt poolt kokku paluti, iseäranis rohkesti poissmehi, et tütarlaps nende hulgast ühe võiks valida, kes kõige enam tema moka järgi näikse olevat. Kui pidu juba 2 päeva oli väldanud, näitas tütar emal ühe noormehe, keda ta väga endal abikaasaks himustas. Kaval ema pani salamahti 7 piiska nõiarohtu ühe koogi sisse ja andis koogi poisile süüa, mis peale vaesel mehikesel enam kuskil püsi ei olnud, vaid ta pidi nagu kassipoeg õlekõrre järel rõugutaja tütre kannul jooksma, sest et tal muidu öösel ega päeval rahu ei tulnud. Lühikese aja pärast läks ta kosja ja viinad võeti lahkelt vastu. Paar nädalat hiljem valmistati uhked pulmapidud, nõnda et pidude uhkus ja ilu lastelastele mälestuseks jääks. Aga mis see kõik aitas? Kui noorrahvas õhtul kambri sai magama viidud, leidis peigmees sõbavarju alt nii palju koledust, et tal veri südames tarretas. Ta põgenes veel sel samal ööl pakku ja jättis noorikuleseks järele. Ema ja tütar ootasid küll tükk aega, et nõiaaide himude jook noormehe jälle tagasi meelitaks, aga keda ei tulnud, oli lahkunud peigmees. Kui nädal jälle mööda läinud ja siiski mees ikka tulemata jäänud, läksid neil mõtted kahtlevaks. Viimaks tulidki sõnumeid, et lahkunud mees endale teise naise oli kosinud ja seda viisi lõppes nende ootus ja lootus. Aasta hiljemini kuulis vana rõugutaja naine, et tema endise väimehe naisel olla poeg sündinud. Nüüd kihutas kuri nõu tema südant, et ta kuskil enam rahu ei leidnud, enne kui nõia abiga noore lapse ema libahundiks sai moondanud. Siis viis ta salamahti oma tütre nurganaise asemele sängi. Aga et tütrel loodud naisterahva rinda ei olnud, sellepärast ei võinud ta last imetada. Küll valas ta lehmapiima tohust torbiku rinda, aga laps ei võtnud seda oma suhu, vaid karjus ööd ja päevad nälja pärast, nii et kisa millalgi ei lõppenud. Küll veeti lapsele vihtlejaid ja nutuvõitjaid ligi ja kaugelt kokku. Aga mis see aitas? Laps ei pannud oma suud kinni. Ühel päeval hüüdis siis isa vihasel tujul. Viige kisakõri toast välja, muidu lõhub ta minu kõrvad, mina ei jõua seda enam pikemalt kannatada. Lapsehoidja läks lapsega väljale, seal tuli lapse kisa peale lepikust emane hunt. Kiskus lapse vägisi hoidja käest ära, aga ei teinud temale ega lapsele viga, vaid pani õrna pisukese oma nisa külge ja imetas teda. Laps uinus magusasti magama. Hoidja viis ta koju ja pani kätkisse, kus laps teise päevani rahulisti puhkas. Lapsehoidja ei rääkinud hundilugu, vaid läks teisel päeval jälle kesaväljale, kus kõik nõnda sündis kui eilegi. Hoidjal oli hea meel, sest ta leidis hõlpsast põlve ja lapse isal läks elu ka natuke rõõmsamaks. Et kisa majas ei olnud ja kuigi nurganaine ikka veel sängis raskesti haige oli, nii et ta kätt ega jalga ei tohtinud liigutada. Kui nüüd 3. päeval hoidja lapsele jälle imetajat oli läinud otsima, ütles hunt. Mina ei julge iga päev avalikult lagedale tulla last imetama, aga kui seda igal hommikul lepikusse Uku kivi juurde tood, tahan ma teda imetada. Aga seni, kui mina imetan, pead sina lepiku ääres valvama, et keegi kogemata nägema ei tule, kuidas ma last imetan. Ka sina ise ei tohi enne lapse järele tulla, kui ma sind kutsun. Lapsehoidja täitis tema käsku ja enam kui nädalapäevad läks asi hästi korda. Laps kosus silmanähtavalt, magas rahulisti kisata ja ärkas lahke näoga unest. Ühel päeval vältas hundi imetamine hoidja meelest üle liiga kaua. Ta läks salamahti vastu keeldust luurima, mis amm lapsega teeb. Imelik lugu oli küll, mis ta seal nägi. Uku kivi ääres istus noor alasti naisterahvas, laps tema süles, keda naine armsasti kaisutas ja oma käte peal kiigutas. Viimaks võttis ta hundi nahakivi pealt, puges sinna sisse ja hüüdis hoidjat, et see pidi tulema last võtma. Kui lapsehoidja 3 päeva järgemööda seda imelikku lapse imetamist oli näinud, ei jõudnud ta enam kodus oma suud kinni pidada, vaid tunnistas lapse isale, mis siia saadik iga päev lapsega oli sündinud. Nii hästi hundi imetamist kui naisterahva kuju, kes hundi nahast oli välja pugenud. Mees hakkas kohe arvama, et siin õiget lugu ei võinud olla. Ta keelas lapsehoidjat, et see salaasja kellelegi pikemalt ei räägiks ja tõttas ise kohe kuulsa targa juurde nõu ja abi otsima. Tark ütles, kui mehe juttu oli kuulnud. Siin peab üks kuri nõidustöö varjul olema, mida ma seda maid selgesti avalikuks ei või teha. Aga meie peame katsuma salaja,
kavaluse kombel hundinaha kätte saada ja ära hävitada. Küllap siis saame näha, mis pettust oli tehtud. Siis käskis ta, et mees Uku kivi öösel tuli palavaks pidi kütma, mis läbi, kui hunt naha jälle kivi peale viskab, nahka ära kõrbeks, nii et see enam selga ei kõlba panna. Mees vedas teisel päeval, kui lapseimetaja metsa oli läinud, paar sülda puid kivi ümber ja kivi peale ja sütitas puud öösel põlema, nii et Uku kivi tuli punaseks läks, kui saunaahju keris. Kui lapseimetaja tulemisaeg kätte jõudis, koristas ta tukid ja tuha ja puges ise põõsa taha peitu, kust kõik näha võis olla, aga ise teistest nähtamatu jäi. Hunt tuli lapse kisa peale joostes metsast, võttis hoidja käest lapse, pani seniks murule maha, kuni ta hundinaha seljast tõmbas ja kivi otsa viskas, võttis siis lapse sülle ja hakkas imetama. Mida terasemalt mees imetajat vaatas, seda tuttavamaks läks temale naise nägu ja kuju. Jah, ta tundis lapse imetajas oma naise ja märkas, mispärast nurganaine ikka veel kodus pimedas kambris istus. Nüüd kargas ta põõsa tagant ja ruttas naisele ligemale. Naine kiljatas ehmatusest, pani lapse murule ja tahtis kivi otsast oma hundinahka jälle selga panna, aga kasukas oli ära põlenud. Üks kortsus tükike temast järele jäänud. Sellegi viskas mees kõige tulisemasse kohta, kust viimased riismed tuhaks põlesid. Siis võttis ta enese seljast kuue, andis naisele katteks ja palus teda nii kaua lapsega siin kannatada, kuni ta koju läheb sauna kütma. Kodu läks ta lahke sõnaga nurganaise juurde ja ütles: sa minu armuke pead täna sauna minema, siis saad varemini terveks. Naine tõrkus küll kõigest väest vastu, ütles, et ta tuule õhku ei kannatavat, kuidas võis ta sel viisil üle õue sauna minna. Ma minestaksin õue peale ära ja võiksin surra. No mees kostis, no ei ole viga, me mässime sul suu ja silmad villase vaiba sisse, et tuuleõhk sinu õrnale kehale kahju ei või teha. Sellega oli naine väga rahul, sest tema ei kartnud tuuleõhku, vaid mehe silma, kes pettust seda maid oleks ära tundnud. Kui vaiba sisse mähitud nurganaine mehe abiga sauna oli viidud, pani mees sauna ukse tugevasti kinni, et keegi elav hing sisse ega välja ei pääsenud. Istus ise hobuse selga ja kihutas 1004 rõõgutaja peresse. Tuppa astudes hüüdis ta lahke häälega: tere, kallis ämmaid, tulen teid tänama, et mulle hea naise kasvatasite ja mind tulehargist päästsite, keda rumalast peast endale kosisin. Meie elame õnnelikult üheskoos. Sellepärast himustab tütar teid näha, et te oma silmaga meie rahulist elu võiksite tundma saada. Rõõgutaja Eit ei märganud pettust, vaid rõõmustas, et asjad hästi korda olid läinud. Väimes rakendas hobuse vankri ette, istus ämmaidega vankrile ja sõitis kodu poole. Seal ütles ta: noorik läinud sauna vihtlema, ehk on teil ka lusti sinna minna, tee tolmu ära pesema. No miks ei, kostis Eit. Mees laskiski tal seepeale sauna minna, pani ukse kinni ja pistis siis tulekukke katusele. Seal põles siis saun ja rõõgutaja Eit ühes tütrega. Nüüd, kui maja kurjast soost oli puhastatud, tõi mees oma naise lapsega koju, kus nad elu otsa kiusamata elasid. Aitäh, et kuulasid podcasti Müüdid ja muinasjutud. Kohtume juba järgmisel reedel. Kuulmiseni!